Даийтар ду хьуна. Я хьуна цо йовлакх дина, цкъа йовлакх дош даийта, юха йовлакх дош даийта, дӀадахке даийта, хьалавазе даийта, охьавазе даийта, хӀокхуш кегийчу нахана юкъахь вайта, дийца там бацахь кегийчу нахана юкъахь дан ма ду иза. Вайна юкъахь дан ма ду иза. Цунна там боцуш хӀума хӀокху дуьнен чохь хир дац. ТӀаккха хӀун до? Шена хьадаийтина долу сурт кхана Ӏуьйранна ша кхин галдаьлларг даийта ша цо ца даийтахь, оцу со майка йохьа даийтина долу суртана тӀехула язйо, хӀинца аса хьуна ала йоккхур ю хьуна. Стаг волуш стаг дуьйцун ду иза. ХӀинца аса хьуна ала йоккхур ю, ахь иза ца даийтахь бохуш, нехан йоӀашна тажировать деш хьан. ТӀаккха вукхо шен кхетам боцчохь вай, хьо ма ву, хьекъал долуш стаг ма ву, стаг ван, Дала къонах ван, шорна ву, ахь ма ле, нехан йоӀ. Кегийчу нахана тахана иштта деш бу, кегийчу нахана кхана хӀун тӀаьхьа яхар ю церан, кхана хӀун кхана яхар ю, кхана церан доьзал бу кхин берш, церан йоӀарий бу кхин берш. Имам ШафиӀичо, Дела реза хила цунна, ахь дӀаделлачу хӀуманца бен, хьуна бекхам бер бац. Ахь дӀадоьхна